An bèl bonswè, lé manmay ka gadé nou. Mèsi ankò dè risivwè nou lakay zòt. É nou ka antré tou dousman épi Albrana Mitray Jean-Pierre, ki sé manmay ki Fondok Matinik, ki andidan rasin péyi-a. Bèl bonswè. Byen bonswè, Gisèle. Alò, man di kè ou andidan rasin péyi-a, wi, paskè Kwa Rivay, sé osi an koté ki ka matjé osi listwa Matinik. Épi ou menm, ou viv la, ou andidan'y. É yè, nou té kité kò nou asou manman'w ki ka travay lakantin. Épi ou di pòv malérèz. Ou pa mandé'y padon aprézan? Ah, manman, sa ou fè? Bon, apré, i mandé lé frè padon yè, jòdi-a sé manman i ka mandé padon. Bon. Anfèt, manman té ka travay lakantin-lan, é man pa té enmen pran kou moun. Moun pa té pou bat mwen, moun pa té pou bat ti frè mwen, bon. É man ka sonjé an fwa, an boug pasé anba tab lakantin-lan, yo té bay mandarin kòm désè. Boug-la ka pasé anba tout sa ki piti pasé, épi ka pran zès mandarin-lan, ka pijé an zyé moun. Wè. Boug-la fè mwen sa. Ou lévé mouch wouj. Non sèlman mwen bè'y tou sa mwen bè'y la, manman rimèt mwen tou sa mwen ba'y la. Vo myé ou té pran zès ou tousèl. Menm si manman sav mwen ni rézon, ou pa ka goumen lékòl. Ah wè. Menm si sa mwen ni rézon. Sété la règ. Sété sa mwen té lé di. Menm si ou ni rézon, ou pa ka goumen lékòl. Man pa voyé'w pou sa, man voyé'w travay lékòl. Mé sé pa sèl fwa i té ni a ban mwen an, manman. Donk sa vé di ke ou té tibwen dézodè. Man pa té dézodè, moun. Mé sa di ke ou pa enmen lenjistis. Gisèle, kou sé pa soup. Sé vré. Sirtou si i pa ni vyann. Paske si sé pa vyann, ou ka di bon. É an dézyèm fwa, la man té pran kou-a, franchman, manman ka travay lakantin é man pa vini manjé lakantin. Poutji? Nou pati an dégra, larékréyasyon, nou pati anba chan bannann, nou plen bout. Zòt pati larékréyasyon. Larékréyasyon. Sa vé di ke zòt pa ritounen lékòl. Nou anba bannann ka manjé fig mi. Zòt maté bis. É lè rivé lakantin, man pa fen. Dakò. Manman ka di, ki mannyè ou pa antré an kay-la, ki mannyè? Ou malad, ti bolonm? Manman manjé fig mi. Man pran douch baton pou fig mi an man manjé a. Pou fig mi an, ou pa menm pran, sirtou paske man maté lékòl-la. Ah bon, sé sirtou sa. Maté lékòl-la. Donk ou té di mwen dézodè alò. Fòk té konnèt lavi. Donk pandan lékòl ou ka pati, ou ka maté bis pou ay konnèt lavi. Mé wi, piske ou sav, larèl sé kisa? Sé sav ke ou ni an dirèksyon, si ou sòti, fòk ou viré rantré, si ou pran kondwit. Wè. É kondwit, man té ka ripran'y chak fwa. Piske ou ka viré rantré. Piske, kon man di'w, kou sé pa soup. Wè. Épi, i ni an métrès ki té fè mwen, man pé ké di sa man fè madanm-lan a lantèn-lan. Mé la ankò, sé té an douch baton man pran lékòl primè. Lékòl primè toujou, en? Ah wi, primè. Bon, kolèj, Place d'Armes, man ka sonjé lè le groupe E+ té fè an mòso mizik, Écoliers, soyez patients, les vacances c'est pour bientôt. Sa té ka anonsé grann vakans. Mwen tann chanté an sèl fwa, avan moun rantré an klas-la, man rantré, man kopyé sa antyé anlè tablo-a. Pwofésè ka mandé sa ki fè sa. Pèsonn pa ka réponn. An sèl piti ki wè man antré, lè pou yo pa té pini tout moun, i di sé mwen. Man pran tò mwen, yo ban mwen 2 simenn ranvwa. Épi dòt ti, manman mwen alé vini an kolèj-la anpil, sa vré. Mé sé pa té pou gwo ka, sé té pou dé ti ka janti. Non, mé an tan-tala, wi, an tan-tala, pa té ni gwo ka kon aprézan, non. Pa té ni konba kout fizi, pa té ni konba kout kouto. Kouto, wè. Sé té vrèman de lendisiplin, kon yo ka di an fransé. Wè. Sé té an tan ki té ni an mouvman pou nou té fè sav ke nou la. Bon, sa vré ke man tonbé an fwa, man ka di sa osi, anlè an pwofésè ki té rasis. Sé té an moun lòt péyi, é misyé té rasis. Misyé té voyé an zafè kout lakré dèyè moun lè i, man ka sonjé an ti boug ki té asiz bò mwen, i ka di ti boug-la, si ou pa ka travay, ou kay chayé chabon. Donk, misyé té ja ni lontan i Matinik, épi misyé fè malè, i voyé an lakré dèyè boug-la, bèy-la tonbé an zyé mwen. An zyé'y. Ah, i tonbé an zyé'w. An zyé mwen. Donk, bèy-la fini an konba ant mwen épi misyé. La osi, ranvwa, man ka di, man pé pa. Boug-la mantjé krévé zyé mwen, sé mwen ki déwò. Piti pa ka ni rézon douvan gran. Man pran tout tò mwen. Épi, donk, lavi-a, sé té sa. Nou pa té fòséman méchan, mé nou pa enmen lenjistis. Wè. É jik jòdi, man gran, man pa enmen lenjistis. É an sa ki konsèné la pati rèlijyèz, ou élivé adan la pati rèlijyèz? Wi, manman mwen, anfen, fanmi mwen adan linyé katolik. Donk, jik jòdi man katolik, ni enpé kanmarad ki pa té enmen tann mwen di sa, man ka di manmay-la, wi, man katolik é man ka rété katolik, man pa ni pyès pwoblèm épi sa. É sa pa ka anpéché mwen dè yonn sèvi péyi mwen, fè manniè pou frè mwen, sè mwen, yo bien. Lè man di frè mwen, sè mwen, konpatriyot mwen. An sel bagay ou sav, sé ke ni yonn ki ba'w an souf. Egzaktéman. É fok sé manmay-la konprann sa. É la, bon, ou ka ban mwen lokazion pòté an ti pawol pou di manmay-la, fok nou ni an tolérans. Kisiswa chwa lavi-a nou ka fè a. Tolérans-la, sé kisa ? Respekté chwa lot-la. La liberté de chacun s'arrête. Libèté chak moun. Où commence celle de l'autre. Paske, Gisèle, kisiswa o nivo di mond bèlè, o nivo di manmay ka djoubaké alantou kréyol, oubien o nivo di manmay ki ka bat tou senpman, sa ka souvan fwa, ou ka twouvé kò'w adan difikilté si ou ni an lot larel. Or, manmay-la pa ka konprann ke énèji lavi-a, sé tout énèji-a, lè i ka jwenn, i ka fè an fos. Donk, nou ka imajiné ke dé manmay ki adan an larel ki diféran ki'w, si janmen sé manmay-tala ni an gouvènans, sé manmay-tala pé plimen'w. Or, nou tout la ka goumen pou Matinik douvan, Matinik lévé, Matinik palantjé, kon nou ka di a. Wi. Donk, man ka mandé manmay-la, trè sensèman, dayè, man ka ajouté sa adan pawol pou 23, san ki pozisioné kon an vé. Franchman, sé annou gadé kò nou anfas. Respé ba lot. Respé ba lot. Épi annou di ke sé pa nou ki fòséman ni bon répons-la pou tout bagay. Nou ni an répons. Mé i kay konplété épi ta lot-la. Piske chimen-an, nou pa ouvè'y tousel. Kisiswa moun-lan ki akoté'w la, i ni an enpòtans, i ni an enpòtans, fok tienn kont di'y. Ou pé pa. Ni dé manmay ki ka rivé jòdijou, tou sovè. Kondisiré ayen pa janmen fet avan yo, sé jòdi lavi ka koumansé. Man ka di manmay-la, fok fè atansion. Fok fè atansion paske i ni moun ki travay. Ke nou pa rikonnet sa moun fè, sa sé pwoblem nou. Mé i ni moun ki travay avan nou. Ke travay-la pa alé adan sans nou, nou pé tann sa osi. Mé menm an ti virgil ou pé pran adan sa ki fet épi kontinié chimen. Mé ou pé pa ka anni rivé, pou ka anni maté an kay, sa pa posib. Sa pa posib. É sa sé a nivo tout sitiasion lavi. Tan o nivo politik. Mé sa, franchman, fok nou bout épi sé bagay-tala. É sé ou ki dan lakilti, ou twouvé sa anfas ou ? Mé, ou sav, man té kowòdonatè la kowòdinasion Lawonn Bèlè. An bel gran bonjou ba tout manmay bèlè, tout lé zansien manmay Sent-Mari, tout lé gran ansien, lé met di bèlè, an bel gran bonjou épi fos épi santé ba zot. Sé manmay-tala, éfektivman, sé larel. Mé ni an krey manmay ki fè man riproch. Lannuit kon jou, davré man sé an katolik é man kowòdonatè la kowòdinasion Lawonn Bèlè. Paske sa pa konpatib. Yonn pa maché épi lot. Agiman manmay-la, man pé tann li. Mé sa pa anpéché mwen sèvi péyi mwen. Mwen pé tann li, yo ka di'w konsa ke le catholicisme, la religion occidentale, toujou méprizé fondok relijion afrikèn. Pa ni pies pwoblem. Mé nou rivé a an moman oti nou ni an jénérasion, tan jenn pastè évanjélis, advantis ou ot, ke jenn labé Matinik, ki adan dinamik di rikonnet ke yo ni an péyi pou valorizé, ke yo ni an jénes ki ka mandé an pal. Donk, ni an krey jenn labé kon jenn pastè ki rantré adan dinamik. Sé sa ki ba Bèlè Légliz, pa egzanp, ki antré adan dinamik pou di ke kilti-a pé sèvi pou lévé pep-la. Paske, ou sav, mwen, adan mès prédié mwen, sé pa Jésus je t'aime, Jésus je t'aime lannuit kon jou, sé adan sa nou ka fè ba an lot, ke nou ka sav si nou ka prédié. Donk, ki mwen katolik, ki mwen advantis, ki mwen kisiswa, sé sa mwen ka fè douvan an lot, ki mwen kay sav si mwen éfektivman ni an fwa ki ni lanmou andidan'y. É sé sa fok sé manmay-la konprann, é sé adan démach-tala mwen ka espéré ke lé manmay ki ka chèché kò yo jòdijou ké pétet rantré. Rantré adan dinamik pou nou di, prèmié chimen nou, sé sèvi moun. Nou pa... Sèvi, respekté. Sèvi, respekté, paske, non, franchman, a nivo-tala, man ka pansé ni an gran lésé-alé, é man ké pétet pran dé ou twa bok apré émision pa rapot a zafè sa man di pa rapot a sa manmay-la té ka di lè man té kowòdonatè. Mé bon, pa ni pies pwoblem. Périod-la, man pran plézi, an gran plézi sèvi. Adan, jisteman, adan sèvi, jisteman, la kowòdinasion, sé an évolision ou wè ke bèlè-a li menm pran larel, monté an mizi an mizi ? Wi, bèlè-a, ou sav, tout bagay ka évolié. Kilti-a, sa bèlè-a té ni 30 an, fok dé manmay konprann ke i pé pa sa jòdi-a. Nou ka goumen pou tjenbé tou sa ki labaz. Mé ou ni an jénérasion ki ka grandi épi tan, sé manmay-la ka fè ti tito bèlè tout lè anlè pou aprann moun dansé bèlè anlè entènèt aprézan. Sa vé di ke nou pa adan an dinamik oti fòk dirèk mwen té atann oti ké ni dé fanmi. A lépòk, té ni dé fanmi sèlman ka dansé bèlè. Épi dé koté bien prési. Dé koté bien prési. Jòdi jou, bèlè-a pozé adan tout kwen Matinik. Ki vé di ke menm pa entènèt, lé manmay pé o Mississippi épi ka aprann dansé bèlè. Absoliman, absoliman. Ki vé di, é a lépòk oti té ni bèlè an sèl koté. Bon, té ni an sèl fòm ki té dévlopé, paske ni twa fòm bèlè Matinik. É sa, fòk nou raplé sa régilièman, té ni an sèl fòm ki dévlopé, gouvèlman dévlopé an sèl fòm bèlè, sé bèlè an mòd Sent-Mari. Mé nou sav ke akoté, ni bèlè an mòd Baspwent, bèlè an mòd Lisid. É sa enpòtan ke nou raplé sa. Richès Matinik, sé divèsité popilasion'y. Fòs Matinik, sé tou sa ki ka konpozé'y. Lè ou gadé otan nèg ki Matinik, yo chak la sòti adan an kwen diféran Lafrik. Donk, sé sa ki pèmèt ke nou ni tou sa, mès diféran. É fòk manmay-la konprann ke fòk nou sèvi sé bagay-la pou nou fè an fòs. Pou, jistèman, nou asiz péyi nou adan an dinamik oti solidarité ka ègzisté. Toutan moun ki di konsa, sé an sèl ki la, sé nou adan an difikilté. Fòk nou aprann viv ansanm avan. É man ka sitou sonjé di sé manmay-la ke nou tout la de pasaj. I franchman tan pou sa nou sèten ke nou ni, annou kité adan an bon léta ba sé manmay-la. I tan pou kisiswa domèn-lan, ki domèn kilti-a, ki domèn agrikilti-a. I ni pwoblèm toupatou, mé i tan pou franchman nou liyenné adan péyi nou. Sa, bon, man ka pasé palé di an lòt bagay ki kay san chofé tèt ou. Man té ka chèché anlè entènèt kantité péyi ki ja, ki ni lim yo, ki ni drapo yo. É i sanm mwen ke tout sé bagay-tala, sé lalit ki toujou ba sa. Èksèpsion Matinik ka fè ke nou sé an péyi ki kay ni tou sa pa rapòt a vòtman. Sa ka mandé katjilasion. I fòk té ni, kon dan tout péyi ou réjion, paske Lalzas, Lalorèn, sé an réjion osi de Frans, en, ki ni chanté, ki ni osi anblèm li. Anfen, yo pa ka di drapo, mé yo ka di anblèm. Sé adan an fonksionman kon sa ke I ni dé bagay de fèt ke lalit ka ba. Wè. É lalit za ba sa ki nésésè. Lalit za ba sa ki nésésè. Ke tout moun dakò, ke nou pa dakò, nou ka rikonnèt. Bon, vòtman-an ké pétèt délibéré favorableman pou tèl ou tèl. Mé man ka pozé kò mwen kèstion, man pétèt poko fin chèché anlè entènèt. Èske tout moun ké rikonnèt kò yo a moman-tala dèyè tou sa? Manman mwen pé ké pé patisipé a vòtman, i pa ka men òdinatè. Piske tout vòtman, sé pa enfòmatik. Sé pa entènèt, wè. Donk, man ka mandé manmay-la, man ka pansé yo ké tann, antretan, i ké ja fini. Piske jisko 13. Wi. Jisko 11. Donk, sa osi ka pé entèpélé. Tout moun pé pa patisipé. Or, lé manmay ki goumen pandan ni nannan, ki pa ni òdinatè, sé manmay-la pé pa patisipé ba avi yo anlè sa. Sa ka pozé mwen pwoblèm osi. Donk la, i ni an pati la popilasion ki èkskli pou le moman. Ki èkskli andidan sa. Donk sé an lavi, en, de kilti, sé an lavi asosiativ, an lavi de réfleksion ke ou ka mennen dépi bien lontan. Nou palé de Kwa Rivay osi tout o débi. Sé la ou wè jou, sé la ou kontinié. Sé adan katié-a, adan tou sa, sé tibren èsplikasion, sé tibren kowòdinasion, asosiasion ke zot mété an plas adan sé katié-a, kon sa? Ou sav, kouman di, mwen té kominis é i toujou maché, i toujou goumen, i toujou lité. Donk, mwen kwè dépi 11, 12 an, mwen toujou suiv li. Ou té ka alé dan lé kanpay élektoral épi? Sa rivé mwen. Miting politik té ka fèt kay li. Donk, ou té ka viv sa? Vwala, lé mè té ka fè miting lakay li. É lé kominis antan-tala té ni an ti fòs, paske sé vré ke lé kominis Matinik, wè. Lanmanten, sé té an komin kominis. Dayè, sé dènié bastion kominis ki té rété, sé té Lanmanten. É sa vré ke nou mété doubout an krèy asosiasion adan katié-a. Lè man vini, té ja ni ki té la. É man kay, an menm tan, man palé, défwa sa ka difisil nonmen non moun, paske si ou bliyé, sa ka difisil. Lòt-la ké di, mé i di an tèl épi i pa di an tèl. Bon. Mé apré, ou ka di, eskizé mwen, man pa sonjé tout moun, sé dé bagay ki ka rivé. Wi, manmay-la, man ka koumansé kon sa. Sa vré, i ni anlo manmay ki bat adan katié-a, Mòn Pito, Kwa Rivay. Man ka sonjé lé frè Bonheur, Daniel épi José, an woulo bravo ba sé manmay-tala. Sé manmay-tala goumen. José Lefel, sa vré, i té konséyé adan katié-a, mé i bat. Ni lé sè Manin, Donk, ou ka di yo bat kiltirèlman ou politikman ? Kiltirèlman épi spòtivman. Dakò. Paske lé zasosiasion, IFOLEP toujou té ka ègzisté. IFOLEP té trè fò, Mòn Pito. Jiska prézan, dayè. Wi, mé Mòn Pito, nou ka pran ti tak dlo, man kwè, sé tan-tala. Mé sé nòmal, zòt anvi najé. Désann nan, désann la pisin minisipal, sé ton-an di sa va. Non, sé manmay-tala, sé dé manmay ki goumen anpil. Si man ka sonjé, pa ègzanp, té ni an krèy asosiasion ki ègzisté, manmay-la, an moman rivé, manmay-la di non, nou pé pa adan an katié épi ni tout sa asosiasion. Zòt sanblé. Nou désidé nou fè an liannaj, an liannaj, jòdi jou, asosiasion ki ègzisté, sé l'ASC Mòn Pito. Ki ka sanblé tout sa ki té, tout lé piti. Ki ka sanblé, vwala. É sé té an fizion pa absòpsion, nou té ka kriyé sa alépòk, jiridikman. É sa trè enpòtan, poutji ? Paske chak asosiasion té ni dé fonksionnman. Té ni an konpanyi ki té ka fè foutbòl, té ni an konpanyi ki té ka fè randoné, té ni an konpanyi ki té ka fè andbòl. Donk sé té lié tout sa. Vini ini, vwala, omni. É sé an bèl omaj man ka rann tout manmay-la, tout sa man pa sonjé nonmen non yo. Bon, Marie-Flore, man ka sonjé osi, ou bat anpil an katié-a. Au fur et à mesure, bon, man pé ké di dòt non, sé pou man pa bliyé, tout sa ki pa tann non yo, zòt an tjè mwen. É tout, jik jòdi, asosiasion-an ka fonksioné ? L'ASC Mòn Pito ka fonksioné. Sa vré ke sé jénérasion-an ka chanjé. Ka chanjé. Mé non-an la. Ah, wi, non-an la, paske, ou sav, lè ou ka viré 20 an an aryè, sé té dé vré militan ki té ni. Épi an vré travay d'édikasion osi. Wi, mé jòdi jou, man pé ké voyé labou anlè lé manmay ki pa ka pran rèlè, paske yo pa ni lé menm mwayen. Lè man sav man té jenn adan asosiasion, man pati, man sav manman té kay kité manjé ban mwen. Jòdi jou, difikilté ékonomik pa ka pèmèt sa fòséman. Fòk ou travay pou genyen. Donk, la osi, man ka atiré atansion sé kolèg, konfrè, adan, pa blamé lé jenn lè yo pa pran rèlè. Annou sitou... Épi sé pa lé menm lwa non pli. Lé lwa bokou pli difisil aprézan, lè ou an asosiasion. Egzaktéman sa. Donk, sé manmay-la pa ni lé menm zouti ke nou té ni pou yo té fè. Jòdi jou, ni ki ni volonté fè, mé yo pa ni lé mwayen di fè. Yo pa ni lé mwayen finansié. Paske man ka viré di, lè man té pati, man sav man té ké twouvé manjé. Manmay-la pa oblijé ni manjé lè yo sòti adan. Menm si lé rézo sosio ka pèmèt réinion anlè entènèt, pèsonèlman, man sé an nonm di kontak. Man simé tout réinion mwen fèt épi moun mwen alantou mwen, wi. Gadé figi-a, paske adan rézo-a, ou ka étenn kaméra-a, ou pa wè. Ni ankò an lòt jé. Donk, man ka pansé ke fòk, o nivo katié-tala, i ni an lòt travay ki fèt, é travay-la ka kontinié. Donk, bon, mé misié Limè ba zòt an sal kanmenm pou... I ni an sant kiltirèl. I ni an sant kiltirèl, man pé pa sonjé misié Charles Ainama. Sé té an nonm katié-a, i ja vwayajé, i ja monté, monté Filao. I ja monté Filao. Misié-tala goumen anpil pou katié-tala é pou sant-la. É i té di an pawòl, i té di konsa, piske lè an sant fini nèf adan an katié, tout moun ka pè ki manniè. I té di sant-lan, sé kay an fonksion di sa nou ka fè andidan'y. I kay vivan, silon lavi ke nou mété andidan'y. Sé sa. É jik jòdi jou, man ka di manmay-la ke fòk pawòl-tala pran plas li. Sant-lan kay vivan an fonksion di lavi ke yo mété adan. Wi. É sa valab pou tout asosiasion ki Matinik. É sé an bon lavi pou mété adan, paske sé pa, fòk pa non pli sé an sal ki a la débòch. I pa a la débòch, paske... Non, non, man pa di ke sé an sal a la débòch. Man di an sal, nòmalman, asosiatif, pou èt an sal ki ni an bèl lavi é non pa an lavi de débòch. Sétadi, kòm sé an sant kiltirèl, donk lanméri menm, anfen, lanméri menm ni éfèktivman sèvis li andidan'y, lofis lakilti egzaktéman, yo ni sèvis li andidan'y, yo ni an lokal ba asosiasion-an, dépi a lépòk nou té la, jik jòdi, yo ka kontinié, i ka viv toujou. Wi. Épi an bèl akonpagnman lavil. Alò, tjenbé lang ou, paske dèmen nou ké wè ki manniè ou désidé rantré kòm animatè, piske ou té koumansé kòm agrikiltè, menm si ou ni an dé bèf toujou, en. Wi. Mwen pa rété. Ah, mèsi, pa rété. Mwen pa rété tan pou maré bèf-la. Ou pa rété tan pou maré bèf-la. Lè ou adan lavi asosiatif la, sa ka difisil. Vwala. Bon, nou ka wè sa pou dèmen ? Dèmen, si prèt a Dié. Pa ni piès pwoblèm, nou ka pran lang pou dèmen pou sa. Ki manniè, kisa ki pousé'y antré dan lavi kiltirèl, alòske i sé pété di, bon, mwen ka fè ti agrikilti mwen, trankil, épi mwen ka rantré bò kay mwen. Non, i sò konsa kozòt. Dèmen, si Bondié lé.